kuye. Okay. Ndamcela ke ukuba abe yinkosikazi yam yesibini. Wathini? Hayibo tata kaAsanda. Udlisiwe na? Ayinguwe lo? Ubundiphethe kakubi apha ngoba ndenze isigqibo sothatha undoda ndimfake kwesaa sikolo ndimfake kuso. Usowugqiba ujikele emva kwam ngoku uyocela isandla sikaFuneka wenza intlekisa yam kule lali. Ungakhange uthethe nothetha nam njengasikhukukazi selikhaya. Into bendiyenza bendizama ukuprotekta le family yava. Kruquke finish ubuxoki bakho buzwe. Yeyi! Indoda. Bandoda yalo mzi. Uzondifundekela undishawuta phambi kwabantu. Khona. Ndidinga ukudlula kuwe. Ndidinga ukudlula kuwe xa kuba ndifuna uthatha umfazi wesibini. Kwayile bendiyenza. Uba ndikuxelele. Biyimbeko nje. Ngokubona kwam abona bantu badinga i-protection apha kulo mzi. Sithi from you. Usinda ngolambisa kuba kukhona indwendwe apha kulo mzi. Ngokuba bekusiya ngam, ndizithathe zonke iinto zam ndiziqokelele. Ndiwujike umbombo ndikubhekise kulaa mzi wawundithatha kubo, uzawukhumbula. Ngoba kaloku andiyonto kuwe, ndiyinja. Ndithicele ebusweni. Uyandibetha. Ndenza intlekisa kule lali. Uba ufuna ukulala esiseleni namhlanje, ndikucebise mna ukhangele indawo yofihla intloko.